l'association n tulawin Afus deg ufus n taddart n Tala Mellal. S lferḥ d ameqqran i d-nerza ass-agi ɣer taddart n Saḥel. Nekni, l'association i d-yusan si taddart n Tala Mellal i yettabaɛen taɣiwant n Yiclaḍen, seg Uqbu. Nerza-d akka ɣer tfaska-agi tis 9 n ukermus i texdem akka taddart n Saḥel s lferḥ meqqren, s rrezg yugaren kra n wayen akk i d-tessugunem deg wallaɣ-nwen. Nferḥ aṭas s tirza-nneɣ ɣur-wen, nferḥ aṭas s wayen i d-nufa dagi, s leqdic icebḥen, s leqdic i d-yufraren i d-texdem akka taddart-agi n Saḥel. Leqdic s wazal-is d win i yettaken afud i yidles i wakken ad yaẓ ɣer zdat, ad yaɣ asurif ugar, ad yali deg uswir, d ambeddal n udles, d un échange culturel akkagi. Ma d-yas yiwen ar da, ad yawi cwiṭ, wa d-yawi cwiṭ. Dɣa nessaram ad tqewwet temliliyin am tigad-agi n ikat deg tuddar n Leqbayel. Tanemmirt. Imi kemmini tusiḍ-d d tlawin, ur tettu ara yiwet iqeddcen di tlawin tagi. Anɛam. Fazia. Tagi d Nna Fazia, anɛam. Nna Fazia. Yusan kan tadukli ɣer tayeḍ, tadukli taddart, tlawin n taddart n Saḥel, akk tdukli tlawin n taddart n Tala Mellal. Nemyussan s tilifun, sawalent-aɣ-id, nessawal-asent. Ɛerḍen ɣer taddart-nsen, ɛerḍen-id ɣer taddart-nneɣ. D tamussni n lxir, ncallah, nettembeddal tiktiwin, nettemɛawan s wayen imi nezmer. Ama d nutenti, ama d nekkenti. Tbedd teqbaylit tettḥessis ɣef lehdur d-qqaren fell-as. Yal ameslay s lqis-is, iɛǧeb-as lḥal tunef-as. Tbedd, tbeddu tessali deg yiman-is, s iswan lliɣ teqqar-as. Tekkes-as i tudert ccwal, afus deg ufus mi ara teddukel, d taddart ɣef frant temsal i yimezdaɣ-is mi ara d-tessawel, ala talwit i tuklal. Yyaw ad nmeslay f At Saḥel. Nufa-d ṣṣwab di tikli, ar Saḥel mi nerza ɣur-sen, imi yeḥbes deg unadi mi yeswa di tala semmḍen, ccbaḥa-s tebna d tikti. Deg umezruy zgan d atmaten. Tiɣri-nneɣ tewweḍ ar Buzeggen, At Saḥel d win i s-d-izzin, itbir isers afriwen, laman yufa-t deg lesnin, ad ten-ncekker yiwen yiwen, am yergazen am tulawin, ad ten-ncekker yiwen yiwen, am yergazen am tulawin.